Jani, jana chu amun namu thei lou diu hin. Amun jong nasei uvin, Leisang, Tamenglong District, Jiribam chu kinaicha ahin, frontline kho khat ahin. Jana ana kahna chu gave utin, hin vetsah uving kate, khovah in. Hi dukan chu kikop ahin, ti naicha a bou dukan asem doh nalai, kum khat ham bou tin lai hin. Kum khat ham ti hi lai. Hi dukan ahin, tilai veranda dukan bol a. Tahi a in hi in. Anung langa kitchen. Bu hon a um kit na hin. Langa kona hi. Lai ninga kona hi. Hung kipan le kilom in. Aheti nong ki um pon. Jan khang a mi imut lai tah thilsoh hi jeh a chun. Asei chen thei jong ki um poi ti chu. Ga kihetsah u hin tin. Kel ho hi. Tin ho tuni hi village authority ho. Khosung mi tha kikon khom in tin. Thil tham dan ho hi. Tu di hin. Nasa lheh jeng e. Amial lou mial se lheh jeng in. Hilai sunga ipi um ham ave ute. Ei, asunga thil nam ho, ipi ipi ho, tampi um in, pana ho jong um in, tama tam e thil jong hi. Ana kal ha gam, ta hi la thei um lou jong genti, belcha, almirah, fridge jong ni akalhan. Ana sa lheh jeng e. Tuchan gei hin akhun nalai in. Ave utin. Akhu jong hung potdoh doh jeng nalai in. Mial sa lheh jeng e. Panpi thei thei in. Achapa GPay number hin koi ing katin. Gal a pat hijongle. Panpi u ti hi kan seidoh e. Hilai a Bolero hi. A dukan pa ma kinga lai a kinga hi ngaicha bou hin nei chu. Ba, jeng a ta. Koi kha thi jong lou lang tau ka sat jo pi va ka siap jo. Hilai khu Highway 37 Jiri to Imphal Road hin. Lampi pam sa chu hin. Hilai hi in mai kilu na hin. Ta. Tui lum um a. Ti di dan e phone ka tu na. Phone ni lang thum lang ka se. Phone ni thum lang ka. Bel hong ka sa jong, fan jong. Ti jan la hung pohkeh thah pa chu ti sung hi di chu na bai. Chu chu, TV. Ma la bang, bang. Tulai sunga, na san, chu la ki to. Kalong to ipi la thei em ta jai ba mei ha na na.